Na ulutaga ni talanoa, loloma dina, e soli wale ka sega ni dua na kena isau. The cost of real love, no charge. Na talanoa oqo e qaqa ni dua na sere ka bulia e dua na turaga mai Amerika, na yacana o Harry Howard. A sa leqa oti na turaga oqo ena yabaki 2002, na gauna e sa yabaki 72 kina. Tukuni volai na kena itukutuku ni bulia o koya e sivia e 4000 na sere. Levu na gauna na sere e vola, e vola ga na qaqa ni sere, na kena lyrics, ra qai tiko tale o ira na dau laga sere, era qai lagata. Kila ke so na dau buli sere i loma ni valenilotu ena kila tiko na ka au tukuna. Na sere oqo, na yacana No Charge. Ni na rawa ni Google taka se ni raica na YouTube, e sere dina tiko. Sega ni rogo vakadua na sere oqo ena loma ni valeniwalesi me yacova na yabaki 1974, sa sivia e 50 na yabaki sa oti. E vica era lagata me vaka na country music, io e dua na marama na yacana o Shirley Caesar, sa qai vukica na gospel, vukica me gospel music, ka vakananumi kina na kena tiri mai na kauveilatai na dra i Jisu, me bokoci kina na noda ivalavala ca. Ia, na talanoa e vaka oqo. Dua na cauravou lailai, au sa na vakatoka me yacana o Jemesa, yabaki 10. Sa kalasi lima o koya, sa tekivu vulica tiko mai koronivuli na ulutaga na maroroi lavo. Smart money se financial literacy beka. Dua na siga eratou lako vakaveitamani ki na dua na valenikana. Ni sa oti na kana, sa kau sara mai e dua na tikini pepa ka tukuni ni oqo na nodratou bili. Sa laki sauma sara o tamadratou. Sa sauma oti, sa taroga sara o Jemesa vei tamana, "Na cava na bili?" Vakamacala o tamana ni oqo na isau ni caka kakana mai vei ira era cakacaka e loma ni valenikana. O koya e vakasaqa, o koya e lai volia na sau ni kakana, o koya e varautaka, wili kina o ira na sasamaki, qusi teveli, o ira na masi yaya. Semata sara o Jemesa na ka e vulica mai koronivuli vata kei na bili. Baleta sa nanuma tiko o koya me dua na gaunisala me rawata kina na nona savings. Baleta ke o na sini rawa nomu savings, ena sini rawa ni o vakabula ilavo. Tekivu vakasama sara vakatitobu o Jemesa, lai moce mai na yakavi ya, ratou lesu i vale, veivukiyaki tiko ga o koya, vakasamataka tiko me na cakava vakacava e dua na bili. Lai vuli, lai lesu mai, na kena yakavi vakasaqa tiko o tinana o Nau i valenikuro, vakaepereni, bunobuno, vakabunobuno tiko o Nau, sa da dau kila ga na marama, levu ni tamata i vale me da vakania sa buno ococo tiko o Nau. Kidacala o tinana sa curu yani o Jemesa, dua na tikini pepa. Sa solia sara o koya na tikini pepa oqo vei tinana. Raici na tikini pepa oqo tinana, raici Jemesa, ka sa tekivu wilika na cava e vola tu o Jemesa. Vola tu vaqo na nona ulutaga, oqo na noqu bili. For services rendered, na veitavi au vakayacora, na cakacaka, tukuna o koya na cakacaka. Na koti co e 5 na dola. Noqu samaka noqu rumu ena loma ni macawa taucoko oqo, 1 ga na dola. Nomu talai au na sitoa, 50 na sede. Noqu meimei tiko vei taciqu lailai na gauna iko lai volivoli kina, 2 na dola 50. Noqu kauta na taga ni benu i tuba, 1 na dola. Noqu rawata vinaka e dua na ripote mai koronivuli, 5 na dola. Noqu samaka ena loma ni nodratou bai tautuba, 2 na dola. Kena levu taucoko mo saumi au kina, 14 na dola 75 na sede. Sa raici luvena o tinana, votu lesu mai vei koya na veiyabaki sa sivi kei na veitavi qarava vei luvena. Sa qai kerea koya na peni nei Jemesa. Sa qai vukica na ivola ka volavola tiko kina o Jemesa. Sa qai tekivu volavola o tinana. Ena loma ni vula ciwa noqu kunekunetaki iko, ko tubu tiko e loma ni ketequ, sega ni dua na kena isau. For the nine months I carried you, while you were growing inside me, no charge. Ena veibogi kece, o yadravi iko voli, qaravi iko vakavuniwai, kei na noqu masulaki iko voli, sega ni dua na kena isau. For all the nights I sat up with you, doctored you and prayed for you, no charge. Na veigauna dredre, kei na tuturu ni wai ni mataqu, kei na tagi ni yaloqu, ka vakakoa vakavuna tu ena veiyabaki sa sivi, sega ni dua na kena isau. For all the trying times and all the tears that you've caused me through the years, no charge. Na veibogi dredre daru lako curuma, levu noqu nuiqawaqawa kei na lomaleqa, sega ni dua na kena isau. For all the nights that were filled with dread, for the worries I knew were ahead, no charge. Nomu iyaya ni vatatalo, na kemu kakana i koronivuli, nomu isulu, bau yaco me dou kava na ucumu, sega ni dua na kena isau. For the toys, food and clothes, even wiping your nose, no charge. Sa qai kaya koya vei Jemesa, isa luvequ, kevaka ko kumuna kece, sega ni dua na kena isau mo sauma vei au ena noqu lomani iko. So when you add it all up, the cost of my love is no charge. Ni sa wilika oti o Jemesa na ka sa vola o tinana, sa tekivu tuturu mai na wainimata lelevu, ka rai vei tinana ka kaya, Nau, vosoti au, au lomani iko. Mum, I love you. Sa qai taura o Jemesa na tikini pepa, vola tu kina koya nona bill, 14 na dola 75 na sede. Sa qai vola o koya, paid in full. Ragone, na loloma nei Nau e dua wale ga na tikini loloma levu soli wale mai vua na noda Kalou. Solia koya na Luvena dua bau ga o Jisu Karisito me mai mate ena kauveilatai, ka tiri kina na nona dra me bokoci na nodaru ivalavala ca, paid in full, no charge. Vinaka vakalevu ragone, sa kena gauna oqo na nomuni itavi, sa na qai kerea na noda talatala qase me na qai masulaki kemuni. Vinaka.